Bishika Maria na Mwanta Yesu atera kulemeshanya. Mwanta Yesu. Mulonga dot fili la cruz. Natera kulemesha Mwanta Yesu kulode wata chikiro. Natera kulemesha Mwanta Yesu. Natera kulemesha Mwanta Yesu dot fili rinshida na nene. Natera kulemesha Mwanta Yesu mulode wa fili rinshida. Sunday school iwai mu kanjide. Kuti izida nzambi. Inalemena kwiruka kukenga kwa nzambi kwa mwekesheria dani kuitira mdumu wa minzi Yesu Kristo. Nichafuiriri hanshidijame akurusu ame aminatere iri kufomuronga ame aminadina murongira ena ruru indi wenjiri na kumfuirira hanshidijame akurusu. Anankwashuku yana na kenyiru muyuru chachuwana kaburu ni buru kuputora hanshidijano hapata amuno muishina nukuwerera inzambi. Luanga wamfuirira akurusu iya aminaterere kufa ila yena kumfuirana na ruwiru inda kutamisha mwanindi Yesu Kristo. Yatuleja aku insango yaiwaya mukanda wanzambi. Insango yaiwaya mukanda wanzambi kutena yumai. Yakutena kulumbura chakufa cha Mwanta Yesu Kristo. Kwa Mwanta Yesu Kristo. Tumancha tishiri Mwanta Yesu afi. Mulonga washi dijetu. Jamukoja jari Mwanta Yesu hakutufira etu. Mwirukanzambi. Unawairi munjire yakwira kumwirukanza Mwanta wetu Yesu Kristo nukubara umuna nchima yetu netu adinga kwashid uwerera netu Yesu di watufiriri hanshidi jetu. Chuna adinga na kudiza ku Sunday school. Yumanye unadizi ko yina ukwashwa ngwanda kwe. Nadizi kukwira uvumbi chinjira. Utuka muntu chinjira. Kuya chinjira. Dikenge ya mukenga mkwa netu dikenge ya weni. Praise the Lord. Twaima. Mazinyo kuleja amvali adina nyana na kupula kwa Sunday school. Aileja nyana ukonda yenga ku Sunday school na kudiza bima yanzambi. Mulonga mkwele Mwanta wetu Yesu Kristo. Kuronda kuyifumisha kunshida. Kuronda kengiru mwihuru. Eteji na kanakao nao Yesu di Mwanta nzambo msangwiri mdi afu. Nuku yikwasha kunami mwenda mwira nyana ku Sunday school. Mulonga nzambi nindi. Wanto mwuru wa wanyana ya nyanya di chochichi. Kuileja na mwatera kuitwara nyanya ku Sunday school. Mulonga dize. Mazo anzambe ruki Mwanta Yesu chatufiriria kurusi. Mchasa ngukiri hefu kudamutisatu. Anvare na segerere. Chimangiranga amen na wekora ku Sunday school nsanga. Ito kudiza ya ivuru ina tresi kunkwasha kuanda kwame nuku mwaka manzana.